abategetsi bamaze iminsi bandondera babimbaza, haranterefonye umushikirizamanza wa Repubulika mu ntara, turavugana aca telefona umuntu w'umushikiranganji w'ubutungane Bujumbura, arambaza ati tubwire iyo nimero y'umuntu yaguterefonye, ndayimuha. Hanyuma umushikiranganji w'ubutungane umunsi nawe aca telefona umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika i Bujumbura, basaba iyo nimero. Ndababwira nti nimukurikirane nimero yanterefonyeko, nivyo twavuganye, je nibo bandondeye, nta nabozi naho twa nta nabo nomenya. Ego rero ikibazo ko kigeze naho, ubu rero ndarindiye bariko barakurikirana iyo nimero baciyeko, na message twandikaniye zose yaciyambwa ati zindukira cyama nimero yiwe mushikirizamanza kizigenza wa Repubulika, ahubwo saba ndazimuha nimero za message yanyandikiye zose. Ego rero ikibazo kigeze aho kifashe uko, nyakubahwa waramfashije cyane gose. Ego Imana ibahezagiye cyane gose. Turashimiye mwebwe mwese mwatumye bikunda, dushimire n'abaciye barondera uyu muntu ariko ararenganywa, kubona baciye biyumvira gutanguza amatohoza kugira ngo bamenye neza uwo muntu, hanyuma bakurikirane n'ikibazo ciwe, bakurikirane na dosiye yiwe. Ni ibintu vyiza cyane. Nico gituma tuvuga duti umuntu azi neza yuko ariko ararenganywa, umuntu azi neza mu mutima wiwe yuko ariko ararenganywa, afise n'amasura, afise n'ivyemezo yuko arenganywa. Apana ba bantu bafyirigita ivyo bafyirigita ugasanga yaratekenitse ibintu, oya uyo twebwe ntaho tugomba. Umuntu arenganywa vy'ukuri, arenganywa vy'ukuri, uwo niwe twemera yuko aheza akaturondera. Ikintu umuntu ashobora kukubwira ukumva uti vy'ukuri uyu muntu ariko ararenganya, n'uwundi akubwira ikintu ukumva ko ari ugutekenika kweri, abo rero oya ntitubafasha. Iyo tubishize ahabona rero ivyo ntibiyoye bikibaye ivy'abo bantu gusa, ni ukuvuga ngo igihugu cose kiba kiza cabimenye. Rero n'abafata ingingo canke aba bacamanza fatire kuri iyi dosiye nyene, bahejeje kumva ikintu nk'ico, vyiza boca bagikurikiranira hafi kugira ngo bagitorere inyishu hakiri kare, kuko tubivuze ntihagire ico babikorako, bikaguma bivugwa, ivyo nivyo biheza bigacafuza ubutungane bw'u Burundi, nivyo biheza bigacafuza ubutegetsi muri rusange. Rero turashimiye cyane abategetsi b'igihugu ukuntu bakurikirana ibikorwa vyacu, kandi bagaca bagira reaction canke bakagira ico bakoze, kandi bikumvikana ko ico tuvuze ntibagikoreko, baba bacumvise bakihorera canke bakihoza. Ndasubiye kwibutsa idosiye ya Joseph Nzeyimana. Joseph Nzeyimana ni umupolisi apfungiwe muri prison ya Bururi, kandi turamaze kwerekana akatari gake ukuntu uyu mupolisi apfunzwe arenganywa. Umukuru w'igihugu arazi iyi dosiye, umushikiranganji wa mbere arazi iyi dosiye, umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu arazi iyi dosiye, umushikiranganji w'ubutungane arazi iyi dosiye. Gushika ubu ntidutahura, ntitwumva ikintu kigumije mu gasho afande Joseph. Ipikipiki bamwagiriza yuko yoba yarivye muri komisariya barayitanze. Gushika ano mango rero ntivyumvikana ukuntu ico yagirizwa catanzwe, hanyuma nawe akaguma apfunzwe. Aka ntimubona ko arakarenganya ga yemwe? Turasubiye gusaba mwebwe mwese mufata ingingo. Amadosiye nkaya, abantu barenganywa nk'uku, mwiga amadosiye yabo mubarenganure, kuko ntimuzosaza canke ntimuzosezera isi namwe bitabagendeye nk'uku, kuko ico biba nico wimbura. Mu gihe wanse kurenganura umuntu kandi wari mu kibanza cyo kumurenganura, nawe urarindira niko bikugendera. Akarorero nama ntanga
twese twokwigira ko guca bugufi na Kamareshare Alain Guillaume Bunyoni. Uyu mu minsi iheze yaravugwa mu bantu barenganya abandi, bakabarenganya gose. Uyu mugabo yarateye ubwoba cane. Ubu mu bantu b'ikirenga, abategetsi b'ikirenga canke bafise amapete akomeye, bose yarabaruta. Voilà, avuze ntibasubizayo. Mugabo ubu nawe niwe ariko ararenganywa. Voilà, ubu ariko ararenganywa. No mu mburano ziwe urumva yuko ariko aravuga ibintu nyene bifise ishingiro. Mugabo kubera iki? Kubera ka karenganyo nawe bariko barakamugirira. Ico gituma rero ndababwira nti bantu b'Imana, mwebwe Imana yahaye iryo banga ryo kuba mufata ingingo kino gihe. Uzi ikintu duti naka ariko ararenganywa, kandi biragaragara, ngibi n'ivyemezo. Hanyuma ntimurenganure, mwame namwe mwiteze ko ivyo muriko muragirira abandi namwe umunsi umwe bizobashikira. Ntimuzoja mu kuzimu, ntimuzoheza urugendo rwanyu rwo ngaha ku isi ivyo bitarabashikira. Nibitashikira mwebwe, bizoshikira imiryango yanyu, bishikira abana banyu. Aho rero ijambo ry'Imana muri Mika igice ca 2 guhera ku murongo wa 1 haravuga ngo bazobona ibara abigerera ivyo kugabitanya, bakigira inama zo gukora ibibi bari ku mariri yabo, bwaca bakabikora kuko bibashobokeye. Bifuza amatongo bakayanyaga, n'amazu bakayikumirako, bagahahaza umuntu nabo mu nzu yiwe, mbere umuntu bamuhahazanya n'ishamvu yiwe. Nuko rero uku niko Uhoraho hagize ati raba ivyo nanje nigereye, nzoteza ibyago mu muryango, kandi ico cago ntimuzocigobotora mu mazosi canke ngo mugende muraritse agatwe, kuko kizoba ari igihe kibi. Uwo munsi muzoba iciro ry'imigani, mucure intimba muti biracitse turageseye. Voilà. Mbere n'iryo jambo ndangirije ko murumvise ko umuntu arenganya abandi canke umuntu yanka kurenganura abarenganijwe arindiriye ibyago bizomushikako, kandi ibyago atazokwikurako. Imana yo mwijuru nibahezagire. Reka twibandanirize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mw'ishuro ry'abarundi bose turamuhaye kaze.